Pathian jal a program nei to zel in ka um a, tu'hin tu zingkâl hun ahi Moreh zuan dingin ka kipandok kit a. Hapta masa sawn a hem, hapta masa hem a kha ka program kha cancel a bawl u, a ziak chu Moreh lam kha buaina zat chuam chuam a um ziak a kha. Tuni hun a ding ah hin postpone a bawl u, tuni hi Moreh zuan kit in ka kisa kit ta. Ei pauchap piaktute haw jal leh mun chuam chuam ah ei ngainatute haw nanghaw jal in, ti gual in, hâtlo leng le kalsuandok thei ah ka um zingte haw hi ka kipâk ma ma zing a, la pauchapnau nei tu ban a le ei la tawsawt zel un lang. Chuleh tha leh zung ah ei kithuapite haw, mun tin leh gam tin ah, sum leh pai hitaleh, tha leh zung hitaleh, pauchaptute la bawn u chung in a vêl a vêl in kipâk thu ka hung gen a. Tu'hin a kipandok ding chu ka hi ta, U Pauboi, ama'n Moreh chan ei pawtung ding ahi chu, oil pump ah hung suk in ei ti chu, ka nau tawh gari neu ah ka nau ni hung thak suk ding ahi. Neukhat ahiloleh a rest chu pe phot inlang um phot hen. Gari neu ah le chuang zel ding ban leh Bolero ah dan leh Moreh chan Bolero ah chia ding dan ka hi. Hi keu veng ahi, Kashmir veng.